Omunyishenjero wa Rushenyi Naomi Kabashara abandize kurambara na no kureba uko buraro bw'abeje babojo bwayocibwa umurro kandi nanahibasya na no kumbe ko buraro bundi oguna bwa nyuma abugine habazire hamwe n'abana abe bintu byabo byacwecerezi bw'umurro okureba uko bakumaririza kombe ko buraro bw'abojo busya kandi yaraganisana no kubatunjira ubuyambo mu government. Yes, na nishomero ndo twariamba konkere ikintu kwatabazire munongana n'umwana. So when next time abo kuba ikizimbe bombekere ni shevu tabakatire plasta tabakagizere amashanyarazi Yesu batire muza conduits naki konka murimo kucikiri. So mbwenu tuzagumuzamo twatanze. Nyenda kusima honorable Mkanya Monica, nyenda kusima kaheticha wali secondary school, nyenda kusima ahabwa abana aba abashitamo misho gawe, nyenda kusima ahabwa abazira aba ahaboko toratugambire okaburira yuko kwa abandi bagamba bakabura. Ntange cyo yatwirira katukore cyo muhindo kurenga utine umwana wakutire tine cyabira hisho mu bwito kandi abana babirusinje twabishabira mu Kabashara na bwanyuma buri umwana mu kwasi zo mu farasi ahagati y'amashemererwa. Farasi wo gutwara gukuvanje kandi abahire ekeriye mfarasi iganana na mukaga konka haruho abandi abazarakisa ababire baresere mfarasi 14 mbwe najonjeraho mfarasi igana 32 kuhereza buri mwana n'umuzire we erizoba bajakira. Nabwo muri ntungamo umunyishenjero Kabashara gumize mu yarambarana n'irwaro rya Rubare Health Center yakana ahashanjire imirimo yo kombe kizaro ahirwa redi eyemerira habwo kubura sente ashabire government na ministry by'amagara okonzera UPDF Engineering Brigade abarkombe kizaro eri esente rero nguruka humwa ko gutaka hwire bemerizemo abo kubura sente zibahwireho kandi aba ministry bikirize kutwongerayo nintekereza ngo turatunge miliyoni 500 ezibara leta zibasa kwija kusiha kushakara na no kweza mu bundi buntu buce kandi bagarike batwongere n'izindi tubasi kweza umurumogo. Aba UPDF Engineering Brigade akutandika ko mwaka ogu bakashaba district ya Ntungamo na government kwebongera sente miliyoni 526 okumarira emirimo yo kombe kizaro aha Rubare Health Center yakana ahabwa TV West and area Saratugusa.